Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuh kadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangiang nami toktong hamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pasapuluh dong Trinitatis ima di tanggal 24 Agustus 2025. Hata ni Tuhata na dienet sian buku Pesalmen 100 ayat 15 rodi ayat 10 alu dohot topik ni minggu asini rohani Jehovah hot rodi saliling-liling na. Kasih setia Tuhan tetap selama-lamanya. Hujaha madihita, songonoma di dok hata ni Tuhata. Songo duhuk-duhuk do, ari-ari ni jolma nagali. Marbunga ibana, songon bunga di ladang. Ay dibulu salugo ibana, jadi dang disibe. Jaladang tertadabe inganan nai. Alayang go asini rohani Jehovah, sian saliling-liling na do, rodi saliling-liling na diakana makabiari ibana. Jala hati goranna marnini marnono diakana mangaraduti padan binahen nai dohot patupahon akka patik nai. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kamanami dohot inanami sada dora nanaing dohonon niturupuk jamitau tuhita di bagasa tikion. Jepek do nguluni jolmai. Jepek do nguluni jolmai. Alai anggo asini rohani debata hot do rodi saliling-liling. Ido pesan siat turpuko. Dungi haje jepek ni nguluni jolmai digobar humai tu duhut-duhut tu rumput manang songo bunga-bunga. Totu sudedo hita manada na dua jenis tumbuhan yate. Boha akamang dohot tamuinang. Adok tahedi dahamu duhut na marumur 100 tahun. Dangadong yate. Dangadong ruput manang bunga-bunga na marumur 100 tahun. Apalagi 100 tahun. Molo pililing iba na mangulu, ra naung liling may 35 tahun. Tabay 10 tahun. Ale molo pola didok rupa ni 100 tahun. Hirana swarong do. Bida do tuhau tu pepohonan. Anggo hau adong do na marumur 100 tahun. Bahkan lubi 100 tahun. Hau tusam misalna pohon pinus. Opera tatada doon. Tusam ima hau sejenis pohon cemara. Molo tusamon olo do 100 tahun. Olo do ninna sahatu 400 tahun umurna. Bahkan lam liling iba na mangulu lam tudingkan na do. Ido asa akaparhawi dangolo rupani membuat tusam na baru dope manang merumur 10 tahun. Ayalana lebek-lebek dope. Ikon nomor 10 tahun itu asa dinggan parhawi. Jadi songo jepek ni ngulu ni duhutima ngulu ni jolmai. Songo jepek ni ngulu ni bunga-bunga ima ngulu ni jolmai di gobar di bagasa turpukon. Sangat singkat. Sangat terbatas, hanya sebentar saja. Idau do say songon na liling, HP macay hatop do salpo. Akamang dohot tamuinang molotae tong secara angka-angka, naunggudang marupa ni tulu digit at he. Tulu angka. Taboto do jol man na lumiling mangulu di portibion versi ni Bibil tay, isemay. Ima si Metusala na marumur 100 tahun. Di sada Musa 5 ayat 27. Ra dangadong dope na mangibangi satu sadarion. Arong di boto hamu jolma na marumur 1000 tahun dangadong dope yate. Anggo nagumudang ranuaing paling do 2 digit. Jadi molo hudok nakiningan ya secara angka-angka mungkin adong 3 digit songo si Metusala. Alayanggo di zaman waing nagumudang 2 digit. Jala sa sitong na nunga dilubah hokyani
di Bibeli. Hita dora na pura-pura tidak tahu ate. Hari-hari ni tahun nami ita 70 tahun doi jala marhagugo situtu di eak do 20 tahun. Maksudnya jala molo marhagugo situtu di eak do 20 tahun. Jala hina dinggan na sida do hangalutod dohot halu jaun. Ay hatop situtu do laho salpu jala habang dohami. Nin na rupa ni di pesal mesia puluh ay sapului. Jala juk doon say tadok molo ngaliwa 70 bonus na may sanita rupa ni. Memang bonus ya Tuhan idui. Jadi molo didok si Khairil Anwar pe di puisi nai aku mau hidup 1000 tahun lagi ninna sasitong na holat di puisi idui yate. Anggo kenyataan dangadong jolma na marumur 1000 tahun. Hamo kadongan sasitong na ngulu ni jolmai dakola jepek. Jadi molo hudok nakid di awal jepek do ngulu ni jolmai sasitong na dakola jepek. Alai masa dua non na nidok na masa-masa lisut manang keriput marhariput. Jadi terjadi penyusutan rupanya. Tung bohape dibain mamoles. Tung dibahepe badak nai hapal-hapal hot namai marhariput. Anggo ditiki poso soida makencang ni kulit na yate. Alai dung lam matua mulai marhesut. Nunga mulai lokot satabi hulik kuling nai tu holi-holi nai. Nunga mulai tarida bintik-bintik ketuaan. Mata nunga mulai rabon. Nunga samar-samar parnidaan na. Sipata dang ditadabe pahopuna. Naroma dapot to ni bana. Ai si dohoin na rupane. Audio pungin na babania jikon itorin na. Si pareon na pe daktak kasbe marbinigi ngasai maos didok. Aha inna rupane. Parningotan na pe ngamulai. Ayah do tahe. Adie siahai. Bui juaha. Aina buhado ha inna gawe aha marupane ibana. Dugul-dugul na pe nunga mulai hutuk-kutuk. Hautang gurungi pe nunga mulai marderek-derek. Sa ini ripu kursi na ni hudulan nai na laho masuak. Hape tang gurung na do na marderek-derek. Gogo pe nunga lam suda. Anggo ditiki poso na suara ngang katod do. Anggo nuaing pamatang na pe sotar buas sabi. Imangulwi. Si pata do gabe tasalaho portibiona te akamang dohot tamu inanami. Portibi na mangilason sainita hape nguluta do naunglam suda. Ima nguluta di portibion. Idu asa didok perjamitei martikibedo luhut na natinopa. Martitibedo huhut nasa sakap-sakap di hasianganon. Perjamita tulu ya isadate. Untuk segala sesuatu ada masanya didok. Lapatan na dangadong nahot, dangadong na abadi kecuali si abadi. Ipe ditikina tewas doi. Setiap orang ada masanya dan setiap masa ada orangnya. Naninay atong molo songonia kamang dohot tamuinang ahama siulauta. Jadi molo terbatas do HP molo singkat do jala molo jepe do ngulutaon ahama sipatu pauta. Tutu adong madua na parjolo ba molo singkat do atong ngulutai targahom mangulutai ate. Unak salpu dang marlapatan dang marguna. Jadi adong do ngulu ni jolmon sia-sia. Sayang nai mangului inna rupane. Napaduahon ba taargahon matikii. Unak sudah tikii suadok kasilna. Molo hala Inggris madok, time is money. Peng do tikii dinasida. Alayang go hala Kristen madok, time is grace. Pasu-pasu do tikii. Alani halak naso maperhasiak tiki ba luang may di pasu-pasu nito hata. Waktu adalah kesempatan. Kesempatan untuk berbuat yang terbaik. Unang be tabigi hata nama dok, kudang dosi ingoton alay dangadong anggo sitiruon. Unang be tabigi yate. Pokokna gudak si ingoton
jala gudang sitiruo ni konido. Hamo kadongan hokdo anggo asini rohani Jehovah. Alayang go asini rohani Jehovah sian saliling-liling na do rodi saliling-liling na. Ima didok di ayat 10 pitui. Kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Tutu molo didok nakin ngulu ni jolmai macai jepe jala terbatas berbeda do tu asini rohani Jehovah. Anggo asini rohani Jehovah dak kasuhata kita jala dak terbatas. Taringot tu si tumakas do didok di ayat 10 sada dohot ayat 12 adorak soturpuk tai. Jadi sono didok di si. Ai songo dauni langi siatano oddo gugu ni asini rohani diaka nama kabiari ibana. Songo dauni habicara sian hasudutan dipadau ibana sian hita aka pangalau siot tai. Ima rupani didok di ayat 10 sada 12. Totu suku-sukun adok sia kita jolma nahya mengukur dauni langi siat tanoon. Adok kiata bigino ni paling do kira-kira do didok jutaan tahun didok rupani. Dungi taboto do dauni habicara sian had sudutan dari timur dari barat ke barat. Dak taboto ya te. Jala molo pe adong na mengukuri songon na hudok nakiningan ido pasti do didok kira-kira jutaan tahun ninna. Songonima asini rohani Jehovah maradopo kita akan nama kabiari ibana. Jadi tidak terukur dak kasuhatan. Dungi sia dia mamuse taboto nasoha-suhatan asini rohani Jehovah. Didok mamuse di ayat sia ayat 10 dohot ayat 10 tulu. Dak tok tong ibana manorui jalarang gotos rohana saliling ni lilingna. Molo di hati Indonesia didok tidak selalu ia menuntut dan tidak untuk selama-lamanya ia mendendam. Disima didok naso terbatas asini rohani Jehovah. Molo jolma ate sapalah haci rohana merdumu di tanorara nama. Ipe molo olo merdum. Di tanorara ipe dang merdum. Dungi didok muse dang dibahit tuhita hobar tuaka dosata jaladang di balotco tuhita hobar tuaka hajahatota. Di hati Indonesia tidak dilakukannya kepada kita setimpal dengan dosa kita dan tidak dibalasnya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita. Ima asini rohani Jehovah. Tidak dilakukannya kepada kita setimpal dengan dosa kita. Ayang gudi bai Jehovah songoni sonarong behitau. Anggo jolma juk dope haimha. Taboto do tai haimha. Holong mangalap holong. Yesui hosom mangalap hosom. Di ayat 10 tolu didok muse songon asini ama-ama asini rohani ama-ama tuaka anakna asini rohani Jehovah dia akan maka biari ibana. Seperti bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan dia. Bohado tutu huroha bapakna tu anakna. Ai hasuhata kita danga dong istilah rupani taringot tu holong di bapa tu yanakon majo tu namari yanakon datu kia disuhati bapakna ate. Sipatu paun na tu geleng nai. Saat tu na berkeluarga geleng nai. Sai hirana susukup do di rohani. Na tue-tue maradopon geleng na. Hama kadongan saha porsiaun. Songon ni dok ni topik ni minggu taido. Asini rohani Jehovah hot do rodi saliling-liling na. Tetap selama-lamanya. Lapatan na dang muba dang mose marasing do tu jolma. Anggo jolma sipata mamereng tabuni lopat dote. Sipata mamereng ari, mamereng bulan. Ayolo do topu burju, topu muse holit. Topu burju, topu muse takang. Jadi topu-topu do. Ido bena molo-olo topu burju. Ai tordidok do rupani beguni si rotusi torinna do tokinai dakalu abbe
Songoni marupani jolma. Jadi marsangga-sangga do dang tetap ibana. Ala yang gode bata hok do asini rohana. Ala ni akamang dohot tamuinang saya tadok mamauliate ju Yahoba ay holan ala asini rohana do asa mangulu hita sahatu sadarion. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Paurat tomei di bagasan rohanami. Asa di perbuiho katami, parbue na dinggan parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amen.